Ki manier bann kamarad, mo pa kone si zot pe tann mwa. La ki mo pou fer zordi, mo pou fer enn zafer ki apel enn overhead mobility squat. Se kwa sa? Nou pou get enn kout si zot lerin, zot lahans, ase las, e osi zot fesie, ok? E osi bann hamstrings e bann quads. Mintnan, sa ki pou arive la, mo fer sa lexersis la, e zot bien bizin sey fer li, parski la, an se moman, mo pe remarke ki ena boukou bann kamarad, kan zot ase sere isi, me sa lexersis la pou larg zot, ok? Sirtou si zot asiz lor bann sez pandan tro lontan, e nek swiv sa enn kou la, hein. Alor, seki mo pou fer, mo rod enn miray, ok? La, si mo rod enn miray, mo pran mo de lame, kol lor miray, ok? Aster get mo lipie aster, ok? Kot mo lahans desann, lipie la, mo tourn sa deor. Met mo lame la, mo fesie, mo ser li. Aster mo pous mo fesie deryer, mo desann anba. Desann, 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 desann. Ziska la. Mo monte lao. E kan mo monte lao, mo pran mo fesie, mo ser li bien. Ok? Mo refer sa ankor enn kou. Lame devan lor enn miray, pous so fes deryer, desann net ziska anba, get mo zenou, mo lete avek mo lipie, mo zenou se la, mo la, mo monte. Ok? E li tre inportan, ok, ki zot ser sa fesie la bien, ok, e zot rod enn kou kot zot ena bann plas ki sere, si li sere, zot bien bizin fer etirman. Alor, avan ki zot fer kit spor, kit aktivite fizik, fer de sort zot fer sa mobility test la, sa koumsa li pou anpes zot gagn bann blesir dan lefitir. Ok, mersi boukou. Mo swet zot bonn sans e a la prosenn video. Ale, bless.